Bandaríska lyfjafyrirtæki Moderna tilkynnti í dag að bóluefni þess gegn COVID-19 virkaði nær 95% tilvika. Prófessor í ónæmisfræðum segir þetta geysilega góðan árangur og ef allt gangi að óskum verði hægt að bólusetja áhættuhópa næsta vor. Tveir nýir stofnar kórónaveirunnar hafa valdið tveimur hópsýkingum. Grunnskólabörn í 5. til 7. bekk mega frá og með miðvikudeginum vera grímulaus. Ekkert smit hefur greinst í mink hér á landi en fyrstu lotu sýnatöku lauk í Skagafirði í dag. Loðdýrabóndi segir Dani hafa farið offari og kallar eftir aðgerða áætlun hér á landi ef upp kemur smit. Forstöðumaður gistiskýlis fyrir heimilislausa segir skipta öllu máli að geta haft opið allan sólarhringinn eftir að óvæntur liðstyrkur barst frá sundlaugavörðum og fleirum sem hafa lítið að gera þessa dagana. Það gaman að búa til orð og snúa út úr þeim, segir tónlistarmaðurinn Prins Pólo sem grípur skjarnan til slangurorðabókarinnar í textasmíð. Í dag dagur íslenskrar tungu og Gerður Kristný hreppt í verðlaun Jónasar Hallgrímssonar. Komið sæl. Prófessor í ónæmisfræði segir árangur bandaríska lyfjafyrirtækisins Moderna við þróun bóluefnis við COVID-19 vera geysilega mikilvægan. Bóluefnið veitir vörn gegn veirunni í nær 95% tilvika. Þetta annað bóluefnið sem tilkynnt í þessum mánuði og virðist veita góða vörn gegn COVID-smiti. Hvaða þýðingu hafa fréttirnar í dag? Þær hafa náttúrulega mjög mikla þýðingu. Í fyrsta lagi þá eru þær mjög sambærilegar við þær niðurstöður sem að fengust úr rannsókn á samskonar bóluefni raunni sem að var kynnt í síðustu viku sem framleitt af NBiotech og hérna Pfizer. Og það að fá annað bóluefni núna sem að reynist vera svona mikið virt, venda nálægt 95% og engar alvarlegar aukaverkanir hafa komið fram af, það náttúrulega geysilega mikilvægur árangur. Fyrirtækið ætlar að framleiða 20 milljónir skammta á þessu ári og milli 500 milljónir og 1 milljarð á því næsta. Þegar það kemur fram á vorið þá ætti að vera hægt að bólusetja stóran hluta af þeim sem eru mestri áhættu. Svo fremur sem ekkert óvænt kemur upp varðandi til dæmis aukaverkanir. Þannig að getum við sagt að það sé fara að hylla undir lokin af þessum faraldri? Já, ég held að sé alveg hægt að segja það. Örn Almarsson, efnafræðingur, starfaði hjá Moderna þar til nýlega og tók þátt í þróun bóluefnisins. Það náttúrulega einsdæmi að sé þetta komast gegnum phase 3 loka tilraun á innan við ári og ekki hafa upplýsingar í byrjun ársins hvaða sjúkdómur þú ert að reyna að vinna á. Þetta hefur aldrei gerst áður. Hvað það sem útskýrir af hverju þetta gekk svona hratt, veistu það? Það að hluta til tæknilegt og að hluta til náttúrulega neyðin sem að kemur upp sem að gera það verkum að aðalega eins og NIH og FDA og lyfjafyrirtækin geta unnið saman á mjög nýstalega nátt. Sérstakri tækni beitt í virkni bóluefnisins sem byggir á því að litlar agnir úr erðaefni veirunar eru teknar upp af frumum sem mynda prótein eftir erðaefninu. Líkaminn skynjar að próteinið framandi og myndar ónæmisvar við því. Moderna hefur verið að þróa slíka tækni síðan árið 2011. Mikill kostur þykir að hægt verður að geyma bóluefnið í ískáp, ólíkt bóluefninu sem tilkynnt var í síðustu viku, en það þarf að geyma í miklu frosti. Evrópusambandið á í viðræðum við Moderna kaup á bóluefninu og hefur Ísland sama aðgang að því og aðildarríki ESB. Og eftir að tilkynnt var bóluefni Moderna í dag bóluefni Pfizer í síðustu viku, hefur gengi hlutabréfa hækkað víða heim. Hér á landi hefur gengi bréfa í Icelandair, Eimskip og Arion banka hækkað mest í dag. Nú, Jón Bjarki Bentsson, aðalhagfræðingur Íslandsbanka, já, við spyrjum okkur, eru þessar hækkanir til marks að bjartsýni að efnahagslífið sé að byrja rétt úr gútnum? Ég held að sjá að segja það að þær eru til marks að það sést ljós við enda gangana. Við sjáum það að evrópski markaði taka kipp nánast leið og fréttir að koma hádegisleitið og í geirum þar sem að eftir mest að slægjast með að faraldurinn er réni fyrir en seinna, ferðaþjónustu, farþegaflutningum, olíuiðnaði, fjármálastarfsemi sem fleiri slíku, þar voru hækkarnar mestar í dag. Það gildi bæði hérlendis og erlendis.
og maður heyrir þá tóninum í markaðsaðilum að bjartsýni hefur aukist umtalsvert síðustu vikuna. Þannig að það hlýtur að skipta miklu máli fyrir efnahagsbatan hér á landi að ferðaþjónustan taki vel við sér næsta sumar, ekki satt? Það skipti gríðulega miklu máli og það var mjög uppörvandi að heyra ummælin áðan hjá henni Ingileif að það væri góða líkur á bólusetningu yrði komin á fullan skrið fyrir vorið því að fyrir okkur það lykilatriði að háun ferðaþjónustunnar verði þokkalega á næsta ári. Það eitt að koma hagkerfinu í gegnum einn harðan vetur, við höfum sem betur fer ýmis tól og tæki til þess aðna, en allt annað að glíma við langvarandi kreppu ástand og erfiðleika í atvinnu og efnahagslífinu og sem betur fer hafa líkurnar á því að þetta verði fyrst og fremst þessi harði vetur aukist verulega undanfarna viku. Svona rétt í lokin, það enn margt óljóst hvenær bólusetning hefst. Já, að þínum að þetta innistæða fyrir þeirri bjartsýni sem birtist í hækkandi hlutabréfaverði? Það að minnst kosti full ástæða til aukinar bjartsýni og hækkunin í dag var nú tiltölulega hófleg í ljósi þess að það getur vissulega margt gerst á langri leið frá því að þessar prófanir og niðurstöðu þeirra koma fram og þanga til farið að bólusetja stóra hópa fólks. En að hafa þennan endapunkt, vita að við getum brugðist við staðbundum smitum, bólusett áhættu hópana fyrst og svo framvegis og held ég að sjá bara upphafið endinum ef hættir að orða þannig, það bara geysilega mikilvægt. Það hýfur upp væntingar, gefur fólki og fyrirtækjum von að áður en oflangtum líður verðum við komin í nokkuð eðlilegt ástand. Jón Bjarki Bentsson, aðalhagfræðingur Íslandsbanka, takk kærlega fyrir þetta. Og við höldum áfram á þessu nótum því nýju kórónuveirusmit greindust í gær. Tvær hópsýkingar tengjast tveimur nýjum stofnum veirunar og grímuskylda grunnskólabarna í 5. til 7. bekk verður afnumin frá með miðvikudegi og 2 metra reglan líka. Nýju smit greindust innanlands í gær og voru 3 utan sóttkvíar. Fá sýnum voru tekin eða 382. 3 greindust í seinni landamæraskimun. Einn með COVID-smit á gjörgæslu sjúkrahússins á Akureyri. 58 liggja á Landspítalanum með COVID eða glíma við afleiðingar sjúkdómsins. 2 eru á gjörgæslu og báðir í öndunarvél. Innanlandssmitum heldur áfram að fækka og það bara ánægjuleg þróun og bera þakka það góðri þáttöku almennings í þeim aðgerðum sem lagt hefur upp með. 2 nýjir stofnar kórunaveirunar hafa valdið 2 hópsýkingum. Vitað hvenær annar stofnun kom til landsins en hinn hefur ekki greinst í landamæraskimun og því ekki vita hvernig hann komst til landsins. Hópsýkingar vegna þessa eru tengdar 2 fyrirtækjum. Ég ekki með nákvæma tölu en þetta var dágóðu fjöldi. Þetta var kannski eða yfir 10-20 manns. Kári Stefánsson, forstjóri Íslenskar erfðagreiningar sem raðgreinir veiruna, segir stofnun sem greindist á landamærunum hafa greinst fyrst í byrjun október en síðan hafa hann greinst hjá starfsmönnum fyrirtækis í byrjun nóvember. Þessi stofn eða setröð veirunar tengist Póllandi, en þó ekki þeim stofni sem barst með tugum manna sem komið þaðan fyrr í þriðjubylgjunni. Hina setröðuna segir Kári hafa greinst á Bretlandi en reyndar hafa hún stökkbreyst eftir að hún greindist hér. Réttir þó að minna á að kórunveiran jafnskæð sama hvernig hún samsett. Grunnskólabörn sem undanfarið hafa þurft að bera grímur í skólanum þurfa það ekki lengur frá miðvikudegi, sagði sóttvarnalæknir á upplýsingafundinum í morgun. Eins og hefur komið fram í reglugerðinni sem hafa gefið mér út að þá við þurfum bara aðeins að skýra þetta betur og ég þarf aðeins að ræða við ráðuneytið en minn skilningur sá að það sé fyrst og fremst fullorðnir einstaklingar í þessum skólum sem að þurfa að bera grímur, ekki börnin sjálf, sérstaklega í næstu bekkjum grunnskólana. Ef þetta eitthvað óskýrt þá þurfum við bara að samræma skilningin á því. Við tóku viðræður og á morgun verður birt reglugerðarbreyting að grímuskylda 5., 6. og 7. bekkja grunnskóla verði afnumin frá 18. nóvember og 2 metra reglan líka. Kennarar þessara aldursópa þurfa heldur ekki að vera með grímur. Á útisvæðum verða engar kröfur sem hindra blöndun hópa og heldur ekki kröfur varandi fjöldatakmarkanir, nálaðatakmarkanir eða grímunotkun. Landlæknir sagði á upplýsingafundunum að búið væri að fela teima á vegum embættisins að gera sjálfstæða skýrslu hópsmitið á Landakoti. Haraldur Brím, fyrrverandi sóttvarnalæknir, sá eini utanaðkomandi í teiminu. Núverandi fyrirkomulag á landamærunum gildi til 1. desember. Unnið hefur verið að því í stjórnsýslunni að skoða framhaldið og segist Þórólfur líka eftir að skila tillögum þegar nær dregur. Hann telur ekki líkur á því að veiran hverfi. Mér finnst það frekar ólíklegt að okkur takist að uppræta hana. Þannig að ég held að við þurfum vera undir það búin að hafa hana svona bara í litlum fjölda en auðvitað væri það bara mjög ánægilegt ef okkur tækist það.
Og í Kastljósi í kvöld þá ræðir Einar Þorsteinsson við Má Kristjánsson yfirlækni á smitsjúkdóma til Landspítalans hópsýkinguna á Landakoti. Fyrstu niðurstöður skimunar benda til að minkar hér á landi hafi sloppið við koronaveiruna. Búið að greina sýni úr 8 af 9 minkabúum landsins. Loðdýrabóndi í Skagafirði til Dani hafa farið offari aðgerðum sínum og kallar eftir aðgerða áætlun hér á landi ef upp kemur smit. 9 minkabú eru starfrækt hér á landi, eitt í Skagafirði og 8 á Suðurlandi með 15.000 eldislæður. Eftir fregnir af stökkbreyttu afbrigði kórónuveirunar í minkum í Danmörku hóf Matvælastofnun undirbúninga skimun hér á landi. Öll bú á Suðurlandi voru skimu fyrir helgi og ekkert smit greindist. Fyrstu lotu sýnatöku lauk svo á syðra Skörðugili í Skagafirði í dag og eru niðurstöður væntanlegar á morgun. Strangar sóttvarnareglur gilda nú á minkabúum og eru búin lokuð óviðkomandi. Því fékkst ekki heimild til að mynda sýnatökuna. Nú verða tekin sýni á þér í dag, óttast eitthvað niðurstöðnar eða þú? Úr því? Nei, ég geri það ekki. Ég hef engan grun um það að það sé COVID-smit í minknum hér hjá okkur í dag og hérna, neini, ég kvíði því alls ekki. Yfirvöld í Danmörku tilkynntu á dögunum að öllum minkum landsins yrði lóað. Óvissa ríkir þó framhaldið eftir að í ljós kom að ríkisstjórnina skorti lagaheimild til að ganga svo langt. Mér finnst þau ofsafengin og mér finnst þau hérna, alveg yfirdrifin að leggja greinina í rúst þó svo að þetta hafi komið upp. Það finnst mér að þeir hefðu átt að einbeita sér að sýktubúanum, að ná utanum þau og þá kannski skera niður á þeim, en að einbeita sér þá líka leið á fullum krafti að því að vernda hin búin. Þarf ekki að vera skýrt regluverk hvað íslensk stjórnvöld ætla að gera, finnist COVID í minkum? Jú, það væri náttúrulega mjög gott að hafa eitthvað aðgerðarplan, þegar og ef það kemur upp smita búið. Aðalmeðferð hófst í morgun í máli mann sem ákærður fyrir að hafa kyrrt eiginkonu sína í Sandgerði í lok mars. Í fyrstu var ekki talið neitt saknæmt ef gerst og það var ekki fyrir en eftir skoðun réttarmeinafræðing sem maðurinn var handtekinn 4 dögum eftir andlátið. Hún var svo sleppt úr gæsluvarðhaldi fyrir mánuði þegar Landsréttur komst að þeirri niðurstöðu að vafi væri hvort konunni hefði verið ráðin bani. Dómkvaddir matsmenn höfðu skilað matsgerð þar sem sagði að hugsanlega hefði konan látist af samverkandi áhrifum róandi lyfja og áfengis. Réttarhöldin eru lokuð sem mjög óvenjulegt í manndrápsmálum á Íslandi. Þetta erfiðara en mitt venjulega starf, segir sundlaugavörður í Sundhöll Reykjavíkur sem nýtir tímann á meðan lögin lokuð og stendur vaktina í gistiskýli fyrir heimilslaust fólk. Forstöðum að gistiskýli sem segir skipta öllu máli að hafa mannafla til að geta haft opið allan sólarhringin. Ég venjulegt vinna í Sundhöllin, ég laugavörður þar og ég bjóða sig sjálf hérna til að hjálpa í neyðarskýlinu hér. Enda hefur sundhöllin verið lokuð í rúman mánuð í þriðju bylgju faraldursins. Hvað varst að gera í sundhöllinni á meðan hún var lokuð? Við bara trífa mála bara, þú veist, búsla. Og var það orðið svona pínulegilegt? Nei, ég er ekki að segja það, en gott að fá bara rútínu til að vakna og fara til vinnunni og ekki vera heima allan daginn. Þjónusta við heimilislausa hefur verið aukin í faraldrinum. Nú opið allan sólarhringin. Áður voru neyðarskilin lokuð á milli 10 og 5 á daginn. Í þessu ástandi þar sem allt lokað, þar sem þeir hafa geta sótt sér skjól eða einhverja næringu, það er ekki til staðar í samfélaginu núna. Til þess að manna vaktirnar hefur starfsfólk eins og Ronald af öðrum sviðum Reykjavíkuborgar staðið vaktina. Þetta bara allt annað hvað ég gera á hverju degi. Miklu erfiðara að þú sjá annað hluti hér en í löginu sko. Lengdur opnunartími gistiskýlana helst í hendur við samkomubannið. Ekki búið að taka ákvörðunum framhaldið. Það bara skiptir öllu máli fyrir það. Ég tel að það sé alltaf æskilegt að við höfum sem mest aðgengi fyrir þennan hóp að skjóli. Já, ekkert bara í COVID. Mikil óvissa ríkir komu skemmtiferðaskipa til landsins á næstu mánuðum. Einungis 7 af ríflega 200 sem hefur boðað komu sína lögðust að bryggju í ár. Þrátt fyrir allt hefur metfjöldi skemmtiferðaskipa boðað komu sína hinga til lands á næsta ári.
Hér á Skarfabakka er heldur tómlegt og hráslagalegt að litast. Á síðustu árum hafa komið hingað 100-200.000 farþegar með skemmtiferðaskipum og skapað þúsundir afleiddra starfa. Í ár komu einungis rúmlega 1300 farþegar hingað til lands með skemmtiferðaskipum og mikil óvissa ríkir næstu mánuði. Fjöldi ferðamanna sem kemur hingað með skemmtiferðaskipum hefur verið ævintýralegur á síðustu árum en alger kollsteypa varð á þessu ári. 203 skemmtiferðaskip hafa boðað komu sína hingað til lands á næsta ári með 223.000 farþega. Hins vegar eru þetta í rauninni væntingar skipafélaganna. Þeim langar að koma en maður veitur ekki hvað eða hvernig verður. Eins og staðan í dag þá hérna sama bókunarstaða hjá okkur núna eins og var í fyrra. En rauntölur urðu hins vegar allt aðrar. Í ár komu 7 skipakomur. Og í kringum 1350 farþegar. Komur skemmtiferðaskipana til landsins sköpuðu 16,4 milljarða króna í tekjur á landsvísu árið 2018. Tekjur Faxaflóahafna af skemmtiferðaskipunum voru tæpar 600 milljónir króna í fyrra, en í ár voru tekjurnar rétt 11 milljónir. Samdrátturinn milli ára því meira en 99%. Eins og staðan núna, þá hafa verið að koma mikið af fyrirspurnum inn til skipaumbóðsmanna hvernig þetta verður hjá okkur næsta sumar. Ástandi bara eins og það í dag og síbreytilegt, þannig að við verðum aldrei að aðla okkur að því ástandi sem En skipafélögin eru búin að láta okkur vita, þau eru með læknumborð, þau eru með hjúkrunarfræðinga og geta gert skimanir. En við náttúrulega stjórnum þess ekki, þetta er allt í höndum sóttvarnalæknis og almannavarna, hvernig þetta verður. En hvað sem verður þá munum við ávallt fylgja þeirra fyrirmælum. Við verðum að halda í vonina og vona það besta. Fyrsti kvenforseti Moldóvu var kjörin í gær. Valið stóð á milli sitjandi forseta sem hlindur nánum tengslum við Rússa eða hins nýkjörna forseta sem leggur áherslu á nánara samband við Evrópusambandið. Önnur umferð forsetakosninga í Moldóvu var haldin í gær. Valið stóð á milli Maju Sandu sem var hagfræðingur hjá Alþjóðabankanum og forsætisráðherra landsins fyrir nokkrum árum og Ígor Dodon sitjandi forseta. Þau öttu einnig að kappi í forsetakosningum fyrir 4 árum. Í þetta sinn fékk Sandu tæp 58% atkvæða og verður þar með fyrsta konan sem gegnir forseta embætti í Moldóvu. Un po' fida crizei, un po' fida neincrederii față de instituții, un po' fida unei campanii murdare. Oamenii au ieșit la vot într-un număr foarte mare. 3,5 milljón búa í landinu sem eitt fyrrum Sovétríkjanna og eitt fátækasta ríki í Evrópu. Stynur, vreau samum við orðan þar að það. Pentru prosperitate, da, într-o oricare măsură, societatea deja e plină de mizerie. Чего мы боимся в нашем возрасте? Нестабильности, нищеты, там, бедности. Вот войны, чтобы не было, чтобы был мир, согласие в народе, в людях. Lengi hefur verið tekist á það hvort efla eigi tengslin við Rússland annars vegar eða Evrópusambandið hins vegar. Fráfarandi forseti vildi efla tengslin við Rússland en sigurvegari kosninganna boðar aftur á móti að sambandi við ESB verði nánara. Rithöfundurinn Gerður Kristný hlaut í dag verðlaun Jónasar Hallgrímssonar á degi íslenskrar tungu. Tónlistarmaðurinn Prins Pólo fagnar deginu með því að semja, syngja og spila lög. Til hamingju með dag íslenska tung. Já, þakkaði fyrir, sem leiðis. Já, það afmælisdagur Jónasar Hallgrímssonar listaskáldsins góða. Hann var duglegur að búa til orð og nýta sér þá breytt sem hið ástkæra og ylhýra hefur. Og það hefur Svavar Pétur Eysteinsson eða Prins Pólo líka gert. Hann sækir innblástur einkum í eina bók. Bók sem að hafði mikil áhrif á mig þegar ég var krakki. Það var hérna íslenska slangurorðabókin. Las hana mikið og hérna pikkaði upp úr henni skemmtileg orð og hefur kannski fengið áhugaðan þar til að búa til orð og snúa út úr orðum. Eins og til dæmis orðið slölli þegar ungt og ástangið fólk sest kannski niður á bekk og hérna fer ískikilega nálægt hvert öðrum. Það var tekin eitt slölli. Það var tekin eitt slölli.
Svo gaman að leika sér með rýmið eins og í laginu Hamstra sjarma. Ég kramta hjarta, ég get ekki látið undir höfuð leggjast að hringja og kvarta. Ég kramta hjarta, finnst ég smart að vaxa barta eða er þér alveg sama eins og karlan er í gana. Og ég held að það sé mjög mikilvægt í sko, hvað íslenska tungu varðar að bæði börn og fullorðnir hafi óheft aðgengi að íslensku máli stafrænt. Til dæmis bara orðabækunar, þær séu aðgengilegar öllum fyrir ekki neitt. Deginum var víða fagnað meðal annars í Hörpu þar sem Gerði Kristnýju rithöfundi voru veitt verðlaun Jónasar Hallgrímssonar. En auk slangur orðabókarinnar sækir Svavar Pétur innblástur í hversdagslegt líf. Hvar er nú vitundin? Er hún úti með hundin? Nei, hér er allt eins og það á að vera. Allir út að vinna og brjálað að gera. Líf ert að grínast. Hvað kemst ég látt? Þá ég eitthvað séns að eitthvað skerfi pels Lásans er aðan bens án alls estrógens. Og það verður rætt við Gerði Kristnýju í menningunni í kvöld. Og þá ætlum við að huga að veðri. Norðlæg átt verður ríkjandi á landinu næstu daga og því fremur kalt í veðri, en á miðvikudag gæti orðið umtalsvert frost í innsveitum landsins. Veður mun fara hlýnandi þegar hallar undir komandi helgi. En það er Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og þar er það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér það í kvöld. Tap Íslands fyrir Dönum í þjóðadeildinni fótbolta í gærkvöld var svekkjandi. Landsliðsþjálfarinn segir tíma til kominn að ná í stig í keppninni. Dustin Johnson lék best allra á Masters-mótinu í golfi og klæddist við græna jakkanum fræga í mótslok. Og norðmenn hafa gefið frá sér að halda EM kvenna í handbolta, aðeins hálfu mánuð áður en mótið hefst. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Bandaríska lyfjafyrirtæki Moderna tilkynnti í dag að bóluefni þess gegn COVID-19 virkaði nær 95% tilvika. Prófessor í ónæmisfræðum segir þetta geysilega góðan árangur og ef allt gangi á óskum verða hægt að bólusetja áhættuhópa næsta vor. Tveir nýjir stofnar kórónaveirunar hafa valdið tveimur hópsýkingum, grunnskólabörn í 5. til 7. bekk mega frá og með miðvikudeginu vera grímulaus. Ekkert smit hefur greinst í mink hér á landi en fyrstu lotu sína tökur lauk í Skagafirði í dag. Loðdýrabóndi segir Dani hafa farið offari og kallar eftir aðgerða áætlun hér á landi ef upp kemur smit. Forstöðumaður gistiskýlis fyrir heimilislausa segir skipta öllu máli að geta haft opið allan sólarhringin eftir að óvæntur liðstyrkur barst frá sundlaugavörðum og fleirum sem hafa lítið að gera þessa dagana. Það er gaman að búa til orð og snúa út úr þeim, segir tónlistamaðurinn Prins Pólo sem grípur gjarnan til slangurorðabókarinnar við textasmíð. Í dag er dagur íslenskar tungu og Gerður Kristný hreppti verðlaun Jónasar Hallgrímssonar. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næsti fréttir er í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rú.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.